Tam gdzie siła zakona jest mowa, wyjdzie moja mowa. A tam gdzie ona nie starsi, spadł już będzie tak krótszy. Chodź, poczekaj. Zjadam z nieba filmu z brań, budzisz mi polena. O! Wyjsta, złe ruchy. Faku. Nabijam złane szlaki. O! Nie potrzebuję wiatru z brań. Znaczy do dział. O! Idźcie smrad, będzie hit. Wasz smrad? Już nie jest problemem. Problem jest egoizmu, który czyści czas. Czyścić musimy nasmirować na Petra, nie Petra. Mamy swój detektyw. Použiješ aj tvoj solárny gel? Solárny gel? Na čo budeš? Je to líp. Koľko času? Uj, sa vôňa. Zaostrite prosím. To je zajebane. Má, tu sa nemá zahmaný mobil. Dobre, poďme hore, pomôž spíme. Tu. To je tu